Assalamu alaikum, hürmetli seyirciler. Bu UA TV studiyada Ukrayna haberleri bugün iyulning 24 salı kuni. Kiyev'de Rus elçixanesi tubunda faaliyer ve hukuk orçalayıcılar yarımada ilhak edilmesinin başından Kırım'da Ukrayna vatandaşlarının tutup esir etülüğü boyunca bütün davalarını tahkik etmek talep etti. Aksiya Doğan Kun bayramsız dep adlandırıldı. Şu cümleden aksiya 2016 senesi ilhak etilgen Kırım'da Rusya işgalcileri tarafından tutup esir etilgen Ervin İbragimov'ga bağışlandı. Kırım Sos Cemaat Teşkilatı'nın malumatına göre 2014 senesinden başlap ilhak etilgen yarımadada umumen 44 insan hırsızlandı. Onların arasında 16'sının takdiri hakkında hala da bir şey belli değil. Для меня праздники не существует. На сегодняшний день, вот третий день рождения прошло сына. Men üçün hiçbir türlü bayram yok. Mına oğlumun üçüncü doğan günü geçti. Mında kelgenim o yüzünden oldu. Kol tutkan adamlarga sağ olunuz demek için geldim. Жодних взагалі відповідей нема. Вони Hiçbir cevap yok. Ola de başlay tahkikatını de toxtatam. İbragimov boyunca davada sentyabrda toxtatıldı. Ne advokatha ne de ana babasına hiçbir şey haber ettilmedi. 2 yıl davamında adam yok. Hırsızlana parabaha oturtulğana hakkında video kadrları var ama hiçbir kimse mesuliyet çekmey. Ervin İbragimov Kırım'da 16 yok olğanlardan biridir. Malumat talabını Rusya prokuraturasına ve Rus ombudsmanının yapğanıdık. Hiçbir türlü cevap yok. Bütün Dünya Kongresi İcra Komitetinin azası Kırım Tatarı Ervin İbragimov 2016 senesi Mayıs ayında Bahçesaray şehrinde hırsızlandı. Rusya yol inspektorları urbalarında 2 insan İbragimov'un arabasını toxtatıp sonunu öz mikroavtobusuna oturtkanlarına kameranın video yazıları kaydetti. Kırım hukuk koruculayıcı gruppa tutup esir etuvni Rusya mahsus hizmetleri yapkanını dep düşünüyor. Yarı geceden Birleşken Kuvvetler Ameliyatı mıntakasında Rusya ücretçileri Ukrayna mevzileri boyunca 5 kere ateş açtı. Yapısı provokatsiyalar Donetsk yönelişinde oldu. Bunu Ukrayna Müdafaa Nazirliğinin spikeri Dmitro Gutsulyak aytı berdi. Şu cümleden işgalciler vodyanı imayecilerini gece saat 1'de ateşke tuttu. Ateş Minsk anlaşmalarında yasak etilgen silahdan alıp barıldı. Bugünkü kadar Ukrayna harbileri arasında helak olgan ya da yaralanganlar yok. Tunevin 2 harbi yaralangan edi. Geçken gün devamında isyancılar tinçlikni 21 kere bozdu. En çok ateşke tutuv cebenin yalı boyu kısmındaydı. Birleşken Kuvvetler Ameliyatının ştabında denizden olabilgen tehlikeye karşılık göstermek cenkever aviatsiyasının hazırlığı. Teşkirildi. Uçucular düşmanı denizi nişanını yok etuvni işlep çıktı. Talimler Azaq denizinde geçti. Ştabta kaydetilgenine göre bu yönelişte vaziyet hala da gergin kalmakta. Метой зазначенных заходів Bu tedbirlerinin maksadı deniz tarafından tehlike olgan vakitta hareket etmekte hazırlıkның teşkiruvi edi. Aviasiya sas göstergeçlerine yerine getirildi ve denizi talimlerini işlep çıktı. Vakti boyunca hala derecede becerildi. 28 yıl evvel aynı bu günde Kyiv üzerinde mavi sarı tuslu bayrak ko'tarildi. Bu Ukrayna müstakilligi ilan etilmesinden 1 yıl evvel edi. Başta bayrak Sofiyevska meydanına takdik etildi ve şerefli yürüyüşten binlerce insanlar toplangan Kyiv Şurası binasına tabak getirildi. Bu bayrak Ukrayna Milli Muzeyinde saklanıp tutula. Bugün ise onu Kyiv Devlet Şehir Memuriyeti'nin kolon zalında görmek mümkün. O yerde yıl dönümü münasebetiyle tantanalı tedbirler geçmekte. Laos'ta damba avdarılığı neticesinde yüzlerce insan habersiz surette yok oldu. Reuters agentliğinin malumatına göre helak olganlar var ama devlet hükümeti kurbanlarının doğru sayısını aytmay. Hidroelektrostansiyadaki kaza neticesinde suv altı koyunu basıp aldı. 6,5 binden ziyade insan evsiz kaldı. Kurtarıcı hizmetler tahliye geçiriyor.
Америка президенті Дональд Трамп махсус хизметлерінің сабық реберлеріні гезлі малюматқа олған ирішімден марум етмек планлаштыра. Бұның ақында брифингте бияс матбуат кетібі Сара Сандерс білдірді. Оның сөзлеріне көре базы сабық меморлар ой статусыны сеси мақсадыген қолана. Әссасы суретті Америка президентіні Русия или алақаларда қабатлай ве гезлі малюматқа олған ирішімде пара қазана. Трамп ирішімні ФБР'нің сабық башы Джеймс Коми, милли қафелегінің мудирі Джеймс Клэппер, ЦРУның сабық башы Майкл Хайден, милли телекөсізлігі бойынша Обаманың сабық ярдымжысы Сьюзан Райс ве ЦРУның сабық мудир мовені Эндрю Маккейбден кері чағырмақ істей. Америка қанунларына көре хафиелік мойсеселерінің темселжелерінде вазифесінден кеткен сон малюматқа ирішім сақланып қала. Олар базы вақаларда девлет қызметлеріні сеселештіре. Русиялі бағда эсасыз қабатлавлар етелер. Юнанистанда орман янгынлары нәтижесінде 24 инсан әләк олды, 104 яраланды. Янгын Атинаның уч тарафында ялы бойындаки курорт Кинята шерінің районларында, бұның әлі финашері ве пәнділі байра жабында. Акимиет бұ районларында февкуляде вазиятны илан етті күчлі ел себебінден янгынны тоқтатмақ қиын. Мемлекетнің баш назиры Алексей Ципрасның сөзлеріне көре вазиет незарет алтындан чықты. Юнанистан Авро бірлігінден ярдам сорады. Мадридте Реалның яны ойыншысы Андрей Лунинның ресми тақдимі төлі болды. Мерасим Сантьяго Бернабеу клуб мейданында кечті. Селямлашу флафыны Лунин испан тілінде сөйледі. Трибунадаки серджелерге автографынен бақшыш оларақ 10 топ йоллады ве сонunda футбол авескерларынен селфи япты. Реалның чоқусы мұхлислері тәдбірге Украина жима тақымының футбол каналларында ве мемлекетіміздің байрағы еле келді. 19 яшлы Андрей Лунин Мадрид Реалның тарихында ilk Украин футболжысы олды. Яны бала фильмның режиссері Делевер Дваджиев масалны ешғал алтындаки Қырымда чықарды. Сюжет темеленде ХДРД ақында Қырымда тархалық масалы ХДРД таныш олмаған қияфетте әрбір евге келіп олған икметлі қартыр. Киевде ХДРД Қырымда тар масалы ойнатмасы августның 2-8 арасында Жофтын кинотеатрында олажақ. Бұл масал екеясы ейлік ве кемлік, достлық ве севгі қаралық ве адалет ақындадыр. Серджи Ярамаданын Дульбер ерлеріні көре білежек левхада 18-й асырының яшайшы, турмышы, медениеті ве Қырым татарларының аненелері көстерілген кино масалны яратмақ үшін фильм яратыжыларына меслятчылар, тарихчы ве қамиятчы, ресамчы, амелисанат ұсталары ярдым етті. Урметлі серджілер, бұл дақиқаға бұл сонки хаберіміз әді дады чоқ хаберлерні сізлер UATV.ua сайтымызда оқой білесіңіз. UATV или олыңыз, сағылықнен қалыңыз, көріш кенже.